Цӕрджыты бӕстондӕр базонгӕ кӕнын нӕ бӕстӕйы националон хойрӕгты хъӕздыг продукциимӕ. Уый у ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст «Вкусы России», зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг нысан – мадзал ныр дыккаг хатт бацӕттӕ кодтой нӕ бӕстӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады хъӕппӕрисӕй. Цӕгат Ирыстоны куыстуӕттӕ дӕр сӕ продукци равӕрдзысты конкурсы, се хсӕн ирон цыхт. Аргъ сын скӕндзысты къамисы уӕнгтӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕхсыримӕ цистернӕмӕ кусджытӕ лӕмбынӕг кӕсынц, иу минут дӕр ӕй нӕ хицау нӕ уадзынц. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ирон цыхт ахсгӕ хъӕуы бӕстонӕй алы хъуыддагмӕ дӕр кӕсын. Фӕрсудзӕм ӕй, рауадзӕм ӕй, схъарм ӕй кӕнӕм. Цас мын хъӕуы йӕ температурӕ уыйонгты, уый фӕстӕ йыл ӕхсӕн бафтауӕм. Ерӕм дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Куыстуат «Березка»-йы урсагӕй уадзынц продукцийы алы хуызтӕ ӕхсыр, нӕлхӕ, къӕдор ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыхт. Сӕ хойрӕгты хӕрзхъӕддзинадыл гуырысхо нӕ кӕнынц, куыстуаты ма уӕлдай цӕстдард ис санитарон домӕнтӕм. Бон цалдӕр хатты ӕхсад ӕмӕ дезинфекцигонд цӕуынц ӕппӕт ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ акттӕ дӕр. Урсаджы куысты ахсджиагдӕр ма у сыгъдӕг бакусын. Мах ууыл архайӕм тынг. Дезинфекцигонд цӕуынц, ӕхсад цӕуынц боны мидӕг цалдӕр хатты, ӕвӕццӕгӕн, алыхуызон препараттӕй. Дезинфекци, стӕй сӕм пар рауадзӕм. Вкусы России ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст ацы аз нӕ республикӕйы куыстуӕттӕ равӕрдзысты ирон цыхт. Фарон ӕркасты сӕрмагонд номинацийы Цӕгат Ирыстон бацахста ӕртыккаг бынат. Эксперттӕ аргъ кӕнынц продукцийы хуызӕн, сӕйрагдӕр та у, адӕм дзы цас пайда кӕнынц, уый. Уӕлахиздзаутӕн ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд программӕ. Фидӕны куыстуӕттӕм фӕкӕсдзысты куыд сӕ продукци апарахат кӕнынмӕ, афтӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрад скодта конкурс «Хины вкусы России» ӕмӕ уыцы конкурсы архайын Цӕгат Ирыстоны чи кӕны цыхт, уыцы предприятитӕ. Хорз куы бацархайӕм, уӕд ратдзысты хцайы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй рекламӕйыл дӕр бакусӕм. Уый тыххӕй мӕ ирон цыхт афтид Ирыстон нӕ уарзынц, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе дӕр ӕй зонынц. Ме цӕмӕй фылдӕр фылдӕрӕй-фылдӕр зоной ӕмӕ нӕ Ирыстоны чи кусы, уыдонӕн сӕ бон уа фылдӕр продукци рауадзынмӕ хуыздӕр бакусын, ууыл дӕр иумӕйагӕй архайдзыстӕм. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм фыццӕгӕм сентябры националон ӕркасты бацархайыны курдиӕттӕ исын ӕмгъуыд кӕй фӕци. Нӕ бӕстӕйы 84 субъекты минӕвӕрттӕ сӕ бынӕттон хойрӕгтӕ равӕрдтой. Тагъд рӕстӕджы сын аргъ скӕндзысты эксперттӕ. Хатдзӕгтӕ сбӕрӕг уыдзысты ноябры. Калоты Дзерассӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.